Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram pay jɛ jek ɛn channel ɛmɛ kä kɛn subscribe, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bi lɛr tin kɔn ti nööŋ kɛ kɛ thok nɛy ti naath bikɛ cua jek kä mal. Ɛn lɛr ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi gɔaa. Ca lat inɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋ ɛ 6 kä pay 5 ruɔ̱n 2023, ci kuäär kiɛ kua̱r, kiɛ governor ni Manytuil, Doctor Manytuil, kɛnɛ kuäär ala ŋuani ɛ gɔ̱r piny kä petroleum kiɛ lieth mi cɔal kɛ Mayen Wol, cikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn la̱t kɛ wi̱c guic. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn kä Riak Kaŋ ɛ wä kä Mayɔm, ɛ ŋot ba duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn kulɛ tok kɛ mi tɛt kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ca lat ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn pay yath piny, mɛn tok kä Roriak, ɛ wä kä Ka̱y Kaŋ, ɛ wä kä Mayɔm, ɛ wëë Rɛt kä Abiɛnɔm, ɛ wä kä Bar Gazal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn bäär, mɛn bi South Sudan luäk kɛ ɣöö ba chemical kiɛ kuak kiɛ wal tin kɔn tin la̱t kɛ lieth kɛ kɛ, ba kɛ wä nööŋ kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn, kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn kä Mombasa, ɛ wä Mombasa kä Kenya, ɛ wä kä Juba, kɛ jiɛn kä Juba, ɛ wä kä Unity State, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ ba kuak tɔ̱tɔ̱ kiɛ chemical tɔ̱tɔ̱ tin wa lieth wa thi̱i̱kä ba kula naŋ kɛ rɛy wec kä Unity kɛ jɛ. Kä ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ba ji̱ nyɛ gath ni diaal jakä naŋ kɛ kuakiɛn, rɛy wec kä South Sudan kiɛn gua̱a̱th ɛn go̱o̱r kɛn ɛmɔ, bi kɛn kuakiɛn naŋ ɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p, ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn kä Roriak, ca lat ɛ wä kä Ka̱y Kaŋ, ɛ wä kä Mayɔm, ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ ji̱ Bentiu kɛnɛ Bar Gazal diaal jakä ji̱ kɛ ŋuani ti gɔw thi̱n. Ala benefit dan bi kɛnɛ jek kɛnɛ diaal kɔn tin wi̱ni ca lar ɛ benefit mi di̱i̱t kiɛ luaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö cɛ bia jɛn, Bentiu ŋa̱c kɛnɛ wen, Bentiu bɛ rɔɔdɛ gɛr. Kä ɣöö, bi nyɔcɛ daan dɔ̱ŋ bɛ rɔ juɔth piny kä ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ la̱t kɛ mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bä ba pi̱w ba kɛ thaak. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ba jɛ la̱t ɛ gua̱a̱ ɛ lo̱o̱ bi naath bikɛ ja̱l ɛ lɔr thi̱n, thilɛ mi bikɛ lɛ muul ce̱tkɛ nyɔc kiɛɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca lat ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, mi go̱o̱rkɛ ba la̱t ɛ kɛnɛ ma la̱t kɛ tämɛ. Ci kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛn ɛ guic kä ɣöö, dee na wä nhiam mi dee rɛy la̱t da̱a̱n ti naath thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ba jɛ mal pɛth, kiɛ ba jɛ mal la̱t kɛ pɛth. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö, dee kuak tin kɔn la nööŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan dee kɛ cua naŋ ɛ ni kä Bar Gazal kiɛ wä kä Bentiu, kiɛ Unity State ɛn thɔ̱ŋ mi. Kä ŋot ɛ bä la̱t kɛ car tɔ kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee car diaal dee kɛ ɣööŋ, kiɛ dee kɛn diaal, dee kɛ jakä jaat thi̱n kɛ gua̱a̱th in daan go̱o̱r raan wëë ɛn gua̱a̱th in wëë thi̱n dee rɛy cuɔ̱p wä thi̱n ɛnɔnɔ. Ca lat ɛn lɛr ɛmɛ kɛ jɛn cäŋ kä 6 kä pay 5 ruɔ̱n 2023 ɛn ɣöö, ci kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱, Doctor Manytuil, kɛnɛ, wut cɔal kɛ Mayen Wol, ci kɛn dup ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ guic. Doctor Manytuil, jɛ ram dan ɛn kɛp, Unity, jɛ ram kɛp Unity, ram dɔ̱diɛn mɛ Mayen Wol, jɛ ram dan ɛn, kɛp, mɛn kiɛ ram gɔ̱r dan la ŋuan ya gɔ̱r kɛ petroleum, jɛn under secretary, kä petroleum kiɛ kä liɛth dan ɛn thieek rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ guic kɛ ba ŋa̱c ti kɛ yio̱r kɛn bɛ naŋ kiɛ duɔ̱ɔ̱p niɛn bɛ ja̱l kɛ jɛ kiɛ bɛ thuɔ̱k kɛ nɛy, nɔmɔ jɛn dan ci kɛn ɛ la̱th piny. Kɛ jɛn gua̱th mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak bä ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.